everyone, welcome back to my channel and this is Nilima again. Adum mayam aigi vlog se sum mamangi 2024 gi adum bye bye new year gumba tawba adugi sum memory oina bana aina namhobado adu gisu yawbane aduga study session gi short oiba macha macha ko khara su yawbane do mayam nungai ga tradi khangde do loiba fawba adum yengbiramu mayam. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you will say Bye bye haure. Barbecue tawrini ko maise. Koi huzik saida mai thagat pa haure zik bye bye gi mayam tamna tapna tarkin tawna barbecue tawbagi kanna lawi aina tawthari saida na singju to di bye bye gi singju koi huzik singju judi singju yang ngawe singju ja ngawe machu sina color mo ka machu ga khara thaksan dira singju ja yengbirau mya cha ai di mayam huzik mojito se kitang khaizai na ba loina ma ngata ba ama juli hori sumba atawam ani ni le ai je mojito thao hayin ju taw yai kai asina kham ajina ngasi yam thani ji kai Sini mojito ai ji moja tonga ka thai na hello ha kai jam sa de apun sa da riya mojito kali kare kai no makalis doctor ai Dong ko ya da se tum ni ne ek sao ka tum ma changi du ye pijau ne dum da dikai no ai no ma da ya pon de sis oren mini banga da ngai ka da hok do do la ko ma na thaban chom de taban chungji haudore jaba hapo chan as wow ai masa ase yang chang wondro namta he thada biro ya ai gi ma phai ji wow sina jepsan ka chai napung tare ma'am happy new year happy new year tare ma'am happy new year ma'am happy new year that's a be hero happy new year Happy New Year 남자 happy new year khoi thuaกันแล้วkhoi karan je ba ne bây giờ soro ta ga thuk la ide ha ba inga ji de yo as kana nu pung thil ni ji wow này amจะตั้งเลยจังมีกับน้ำจะสไลด์จ้าค่อยใช้ได้กันแล้ว Happy New Year everyone happy new year as background sin khara thi horen phajabada charake khoi sister gi koilar thongba ani so hayo Happy New Year somda ai yen kana tauri salad semge haina ai ge New West machuri phaja je lai che 사리행 주 마주 양 fazai salad chaput dore khoi di chaba kitang di thengre do horage koi ko kai ba koilar ne ai sak se ai chak se di mi ka nom cha yan kana na happy nu kana yes party thoi adventure park khoi se sin lai chak cha wa to ga koi ba lai
ก็เจอไอ้สติเกตกับประจังดีꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯒ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ Should we go to ꯑꯁ 이싱ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤ 이싱ꯁꯤꯗ ꯅꯥꯟꯊꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯟꯆꯟ you want it guest house ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁ expectationꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯒ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯥꯞꯊꯔꯨꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯑꯁ ꯕꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛꯇꯦꯁꯟꯒ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯦꯄꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔ ꯕꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯛꯑꯦꯀꯣ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯔꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯟꯁꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯒꯦꯠꯁ ꯑꯦꯟ ꯀꯨꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯤꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯣꯂꯣꯝ ꯁꯥꯏꯠꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯒꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯗꯅꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯆꯨ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯍꯥꯠꯃꯥ ꯒꯥꯟꯙꯤꯔꯣ ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛꯅꯒ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯔꯤꯖꯣꯔꯠꯇ ꯂꯦꯛꯎꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯖꯦꯀꯦꯠꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯈꯣꯝꯃꯒ ꯂꯤꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯟꯁꯦꯠ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ I love ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯦ I love ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ oh my gosh ꯌꯥꯇꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ wow so peaceful ꯁꯤꯗ ꯐꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯈꯨꯏꯪ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ I love ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯌꯦ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯑꯥꯗꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯁꯦ ꯐꯣꯒꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯗꯤ ꯏꯪꯉꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏꯁꯦ oh my gosh ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ 와우 ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯎꯔꯦ I love ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯛꯑꯦ I love ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯆꯟꯆꯟ ꯀꯩꯝ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯃꯝꯃꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯁꯦꯠꯇꯤ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯎꯗꯕꯩ ꯇꯧ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯔꯣꯏ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯈꯖꯤꯡ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯈꯔꯦ ꯆꯥꯛꯍꯥꯎꯒꯤ ꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯅꯤꯁꯨ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯥꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯇꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯁꯇꯔꯒꯉꯁꯤ ꯑꯣꯀꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯔꯒꯤ
ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯣꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯆꯍꯤ 3ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯍꯣꯏꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕꯀꯣ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯀꯦꯕꯜ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯃ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯩꯅꯦꯕꯀோ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well.